Koyoktewech besendo. Karibuni, karibuni, karibuni kanisa eng betutab rani. Ngimi ole imi, ngimi kebeberta nebo Facebook, ngimi kebeberta nebo YouTube, ko ameche aib nafas neinegei satachak biik tugul cheakere kakoingian eng betutab rani. Kitinye amune kiwekchi Kamuktaindet kongoi eng ripset ak chomyet nekokoribech kong'ete kingebeshe wikit konye akoi wikitab ra. Kiboiboen ko ki kaniset. Kingen kele wikit kochang tugun chekotestai, lakini eng betutab rani ko kiboiboen kokakenyoru nafas ne inegei sikosikyi kilosu Kamuktaindet. Ameche aib nafas kora tatachak akwek tugul chomi kebeberta nebo Facebook, chomi kebeberta nebo YouTube. Otogotin, otogotin. Karibu, karibu. Akere akere biik koingiani kabisa. Karibu, karibu. Akere kitinye tonoto ko Robinson Boinet. Kongoi Boinet eng ole imi itagat. Ameche kityo ketiem, angimi ole imi chito, ongetiem kemuten amu kaketou service, tesetai kanisa. Karibu our senior pastor, professor. Karibu, karibu, karibu professor, karibu. Akere kora mwalimu Ben Sugut all the way from Sydney. Karibu mwalimu, karibu Chirchi. Akere Kidi Kilel, Dennis Tirop, Dennis Tirop, karibu Dennis Tirop eng ole imi. Ak our leader of service noto ko Boaz Kemboi, karibu Boaz Kemboi. Akere kora kakoit kora our senior counsel, wakili Charles Koech, karibu wakili ak biik tugul chekakoit. Ongot ketes kora kakibwotyi tupchosiek kyok, ongot kerisendoni le link, much kakoutye chito kole kakoit sait saa 8. Saishek chebo emetab Kenya ko saa 3, chebo emetab Australia ko saa 1, chebo emetab olimbo America. Ameche ama akochi, akere katiko chobochobike Boaz ng'alekab muswoknotet. Once kakoek ready, ameche asom Ben Sugut koyotwech eng saet siketestai. Karibu Benjamin Sugut. Kongoi, mangen ale ikoso. Akasin, akasin mwalimu, ak akerin. Karibu mwalimu, testai. Kongoi. Ongesa. Jehova kwandanyo, Jehova nebo laitornatet ako Jehova nebo kimnatet. Kakibwa tai eng sait neb karaka Jehova nenyo eng kemboi eng emotinwek alak, koik karonet eng emotinwek alak ako koskoleng'ut eng emotinwek alak. Jehova nenyo, kiyaech ak kindeech ng'wenyuni ak ingen amune. Ingen amune nye Jehova sikobit kakituye eng betutab rani. Mitei chemiondos, mitei chemi sipitalishek, mitei chemi korikwak. Kakisomsome inegei sikobit ikochi kerichek chebunun nye Jehova nenyo. Amu kingen kele nye Jehova ko i chepkerichot neo. Mitei icheket nye Jehova nenyo chekoibet chamanikwak. Kakisom sikobit ikaikai mugulelwekwak ak ikochi kamang'unet ne inegei nye Jehova nenyo sikobit konai kole tokomi ng'etiet nebo oeng. Kora nye Jehova, tetutiet neb rani kokisom nye Jehova nenyo sikobit kotebi Tamirmirieng'ung kobotech ak indochi inendet nye Jehova neamdaiwech betutab rani. Ingen mugulelwekyok, ingen magutikyok. Maimuch amwa agenge agenge ako ingen nye Jehova nenyo agenge agenge muguleldonyi. Ko Jehova, kasom somet ne inegei sikobit isirech anan isirchech kitabut nebo sobon nye Jehova yetun inyo eng bolik keeku agenge. Kitochin nye Jehova nenyo ak kebe ketebi koikeny ak koikeny ole makomi rirek ako makomi kateiywek ako eku boiboiyet koikeny ak koikeny. Jehova, mami kiy age tugul neamwoe, ingen tuguk tugul, ak kanetai nye Jehova nenyo siyaku makeng'ung eng kainetab Jesu Yetindenyo. Amen. Kongoi, kongoi mwalimu Sugut. Ameche atach notok the leader of the service eng betutab rana, notok ko Boaz Kemboi. Members chuite chuingen kotogotin, ongetestai. Chumi YouTube otogotin, ongetestai. Karibuni sikiberurech tugul pamoja. Karibu Boaz Kemboi. Kongoi, kongoi neo. Abwati ale nyorwa komie, Hosea. Anyorun, anyorun kabisa, akekerin kabisa. Karibu Boaz. Kongoi, kongoi neo Hosea, kongoi arap Sugut eng saet nebo betutab rani. Kongoi kandoik tugul chebo kanisa neb Kalenjin Global Church utokotin. Wakat kitikin akase uu nekamach konama homa kidogo chebo olep Nairobi, lakini mami ng'alek, kitestai komie eng Global Church. Kongoi chitugul nekaitu, akere chang biik uya komwa Hosea eng tai. Kemoche kemwa kongoi eng our lead pastor, Professor Chelogoi, akobo kanisani nekibwat kabwatet noto ne inegei. Kibwoti kele testai Kamuktaindet kondoun asikobit ketestai kounitok. Ketestai kibagenge eng saet. Agere biik chechang kabisa Dan eng yo, ako yekakomwa Hosea, agere CK, agere Chirchir, agere Dennis eng yo, agere Matthew Keitany, kongoi missing, karibu chitab olimbo Baringo County, Robinson ak biik tugul chemite yotok. Kikonyi biik chechang cheabwati ale itu ko ketuyen kibagenge betutab rani eng sait. Moche kemwa kongoi Kamuktaindet nekikoribech kong'ete wikit nekosirtoi, kimi wikit age nekararan neuni, ak kemoche kitoror Kamuktaindet eng betut noto nebo rani kora amu betut nekararan ak chametabgei. Kikamwa chito kole kararan chametabgei, mie imi komie ak ingen kele Kamuktaindet nekonech asikemite kechomegei kasarta age tugul. Ko moche ketacha kounotok asiketestai. Jackie Kirongo, kongoi missing, kakerin kaiitu eng yo kabisa. Karibu, kimi imi at the right place. Nito ko Kalenjin Global Church ne eng olep emetab Kenya ko sait 8:11 ak ter saishek eng emotinwek cheomitei cheterter, lakini kitochok tugul Nairobi kemi komie. Amite ane Nairobi, Kenya, kounotok ak kemoche ketajak tugul eng betutab rani eng Kalenjin Global Church. Kotomo keto kenyoru amdaetab betut noto nebo rani, kemoche kityo ketach baornatet, kimoche ketach ng'oliot, ngot komi chi netindoi tiendo, kemoche ketach tugul kounotok asikobit ketestai. Chi neitindoi baornatet, chi neitindoi ng'oliot nebo cherset eng betutab rani, amache atachin, ako mongen ngot ikosech Matthew Keitany, kimoche ketachin kounotok sikobit ikat kanisa. Angen ale kaing'alal eng wikit nekosirtoi. Amache ketachin kounotok Matthew, ikat kanisa asikobit ketestai kounotok. Matthew, karibu. Kongoi missing Boss Kemboi, kongoi akobo boroindo nekaikono. Kichomegei eng Baringo County, kimi komie. Aketinye ng'olyo akotok tugul biik tugul che kakojoinen Kalenjin Global ale ochomegei eng ole omite. Chame Jesu missing amu inendet nekokoribech akoi kimite nguni. Chome kewekchi ine kongoi missing amu ndama ine ndamakitinye kiy age tugul nekiboibochini. Notok amune sikoib kasarta siketuiyo tugul eng tuyoni bo betutab raini ak kemokchigei mieindab Jehova kenetkei kiy agenge anda ko aeng anda ko somok ak chechang eng chomietab Jehova notok kikokonech. Kongoi tupchosiek tugul, kongoi, kongoi neo missing. Cherset kityo nomoche akon kityo ko agenge ko ngesochi emotinwek chok borien setani, kimuche setani yoe kasi ku Mungu. Ikilegei akot ine korep chechang kuye ikilegei akot ine Mungu kosor chechang. So ongekilgei eng banda, ongesochi emotinwek chok missing emetab Kenya. Okere logoisiekab siasa eng emetab Kenya. Kandoik kobwoni ak style chechang che wendi akoi kwong chito age ile tos tikemi man right direction akot kiboitinikab Jehova kitebengei tebutik chechang ako ongesochigei biik chok. Oker okere logoisiek mi biik chenyalildos akot eng rubet ngeng'ololi kuni komi bariosiek chemi Laikipia ak kekere akot meosiek chebo tupchosiek chok, tuguk cheyookse eng emet kotugul kekere kele maboiboiyenyo tuguk cheyookse ako kikiboitinikab Jehova anda ko ki biik chekikenai Mungu komakikere kebendi en right direction. Ongesochi emenyo kandoikab kanisa okilgei eng ole imite otonone imanda. Angen kole chang kakaikaosiek chekikoit akoi keboisien siasa akot eng kanisa. Bata ma oret notok nemoe Kamuktaindet, ongesochigei tugul. Notok ko Matthew Keitany koyob Baringo amakwak service nemie. Kongoi, kongoi, kongoi neo Matthew Keitany eng olebo Baringo County, ako kiboiboen eng kotugul kora imi kobatech kouni boiboiyenyo. Amache to kesom chi age ne mara kotoitindoi ng'oliot, mara imoche ikat kanisa, mara itindoi baornatet, ko itagat, itagat asikobit iboroini si ngitindoi encouragement kito ne imuch kocherech betutab rani anan ko tiendo kotokonemu boroindo eng nguni. Karibu. Kongoi Boas, mangen ale ikoso. Akasin, akasin komie kabisa arap Sukut. Kongoi, kiwekchini Jehova kongoi amu ripset ne inegei nekokoribech eng wikit agenge akoi betutab rani kaketuiye sikobit kemwochi inendet kongoi ak kikochi kora anan ak kikochigei kamang'unet ne inegei. Ko kingen kele mi alake chikokoruiyo. Lakini mi amune sikobit kotekesopche en betutab rani. Kakituye en betutab rani sikobit kekas ng'oliotab Jehova. Ne notok kikon Jehova kobun bukuinyin netilil. Ko kasomenyu sometab rani ko kasome ale sikobit kesochi kanisani ak kisoch akichek kandoik sikobit konyor ng'ulotyet ne inegei ak ng'omnotet ne inegei kondochi tamirmiriet netilil. Amu kingen kele biik anan the leaders chebo inokwoni ko biik cheu acheket kora. Lakini kisome Jehova kityo sikobit kokochi icheket kimnatet ak ng'ulotyet ne inegei ak chametabgei sikobit kondochi kaniset akoi tun kowek Jeiso. Kingen kele oindet komi amelen oindet kobo ibindang'ung. Oindet ko ng'om kosirin. Lakini ngomakitegemeane Jehova komuch kosindanech. Ko kasome kityo sikobit kesochi yeirue, yeiomisie ibwat kanisani. Amu kaniset ne inegei nekokondochi Jehova koityi biik tugul eng emotinwek tugul chemi chitugul. Ko kamoche atien tiendo agenge nemwoe kolen tabibu mkuu huyu. Kingen kele mi chemiondos, mi chemakotindoi kamong'unet, mitei cherirtos eng kasari. Ko lakini mitei kanyoindet anan chepkerichot ne inegei nekikonyaech, nyoe mugulelwek ak konyoe borwekyok kokikochigei inendet. Tabibu mkuu huyo, Yesu mwenye huruma, hatuletae faraja, Yesu Mwokozi wetu. Eimbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Iimbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna tabibu mwingine ila Yesu pekee ambaye anatutibu roho zetu pamoja na afya zetu. Mungu aweze kuwabariki sana na aweze kuwaongoza ninyi katika maisha yenu mpaka wakati atakaporejea ulimwenguni kutuchukua. Barikiweni sana. Shukran. Kongoi, kongoi neo mwalimu Ben Sugut. En kotugul ngenyoru cherset neu notok boiboiyenyo missing akot kesoe kora asikobit kotes kamuktaindet kotororin amu kikere talenta ne inegei noto neitindoi nekikonin kamuktaindet en kasarta age tugul nebo cherset noto nebo tiendo kemwoe kongoi en kotugul kou notok arap Sugut kongoi missing. Karibu karibuni Gladwell Chero agere imia kabisa karibu Gidi Kilel, asante daktari Dr. Prudence, karibu karibu Brenda Chiri, karibu biik tugul che agere koitu eng yo, karibuni sana otokotin en Kalenjin Global Toche kasarta nito nebo cherset chi netindoi encouragement, Chi netindo tiendo ng'olyo age tugul mache kokatinye betutab rani kemoche ketachen kele takoneng'ung boroindo eng betutab rani kotomo kenyoru keit kasarta noto nebo kenyoru amdaetab betutab rani. Karibu chitugul netindoi ng'olyo ngot ko tiendo anan ko encouragement ko karibu. Okay, agere kasis emet kitikin ngot ko kotomo kenyoru chorwenyu, my friend, my member nebo media team, Manuela. Ngot ikasech Manuela ko karibu ikat kanisa asiketestai, Manuela. Asante sana, Boaz. Nachukua nafasi hii kusalimu kanisa sana wakati kama huu ambao Mungu ametuwezesha tangia tuachane wiki iliyopita. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwetu sana, kuona kila mmoja wetu akiwa anang'aa, anaonekana akiwa mzuri. Sifa na utukufu tunarejeshea Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante pia. Mungu amenilinda, amenihifadhi hadi tukakutana wakati kama huu. Ningependa kuimba tu wimbo ya Kalenjin, stanza mbili ama tatu. Kalenjin hymns, hiyo ni namba 13 ambayo inasema Lela jenriro na shegu engaruneta getugo imungwegemboi komugo kone Jesu kimnatengung, kone Jesu kimnatengung, ale haleluya o boiboiye yekituye ak yetindenyo yekikute kurgonoto ketien tiendab kalasunem ikilecheng sautikcho ak somanetab ng'alekuk asikenyoru borotet koboto kaberureng'ung. Kisomin Kiptaiyandenyo indoiwech betut komugul konech kekasin itine sikeyai boisieng'ung komie yekakorat emet akoi sai nekimung'e kimwaun kongoi kwandanyon amu ripseng'ung nebo ra. Thank you so much, church. God bless you all. Asante sana, Boaz Kembo. Thank you. Kongoi missing, Manuela. Katakerten ako kaketindoi ng'oliot, ketindoi tiendo noto nekararan nekakocherech kabisa. Kongoi, Manuela eng olimbo Eldoret County nebo Uasin Gishu eng Kenya. Okay, tos takomi chi amu ngot ko makinyoru chi koto koi kaikai asome kabisa koi ngamwa kaineng'ung ak yeikatet kityo kounotok asiketestai. So kaker Chirchir. Chirchir, karibu. Boss. Yes, Chiri, Chiri Brenda, karibu. Okay, alen kotomo atestai amache akatak akwek tugul eng kainet nebo Jeiso ale chamgei. Kikureno Chiri Brenda, huye kakomwa Boasi, amite emetab Southern Asia, Maldives. And I want to thank God for the far that he has brought us. Kikoribech eng wikit komugul. Kokoyoiwech chemiachen nganda koimutech tuguk chechang. I lost my grandmom, I lost my dad. But Mungu bado ni mwaminifu na Mungu bado ni mwema. Amache acherana kityo ak achergei akane eng kitabut nebo First Thessalonians 4 verses 13 nekamwa kole, I will read it in English. Kamwa kole, "Our brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of the mankind who have no hope." Kamwa kole matketebi kou biik chematindoi kamung'et. Kimache kenyoru kamang'unet akot eng kasarta neui neuni eng biik alak chemanachi kokoibet akichek chamanikwak amache acherena ng'oliondonotok ale ingoyoiwok Jehova chemiachen, ingoyemak, ingoribok, ingotektak, ingoisto meet eng kurgotikwak kwa sababu ni ngumu. By the way, kwangu ni ngumu sana. Amache yeusae biik yokosoiwo juu niko mbali na nyumbani, yani I can't even explain. May God bless you so much guys and kongoi Boaz, kongoi Hosea, you are doing a good job. Ako kongoi kwa sababu umeni-invite. This is my third time. Ngot yamang'ololi ni juu niko job. So may God bless you so much guys. Kongoi neo. Kongoi, kongoi neo ako pole kabisa nekata kanisa Brenda ak family choronok tilyanutik tugul chekwak kemoche kemwa pole missing amu kingen kele korom kokanyo meet ako korom missing yekanyo imi sang nebo eng achek korom konyo imi sang nebo mara imi Nairobi ako kaa lakini koingen kele korom missing akweket chekanyo imi sang nebo Kenya. So pole Brenda, amache sasom our lead pastor Professor Chilugoi. So sait nebo let Brenda ko sikibwat ak family, sikibwat ak tilyanutik tugul. Kingen kele kisoe Kamuktaindet nesobe koikeny ako nekim kosir kit age tugul akowendi kotoretok ko family missing akwek chemite sang asikobit konyoru kimnotet eng kasarta noto neuni ko kisoe sikobit koi sibwat Hosea sikibwotyi Professor Chelugui koi ko eng kasartab saet ko sikobwat Brenda ak biik alak chechang che mara kobune kaimutik eng kasari ko poleni sana Brenda ak family tugul. Ngotaketesta kunotok Marius, Marius Kogei, chorwenyun kolep Kenya. Karibu Marius, ikat kanisa asiketestai Marius. Ngabi achame akat kaniset tugul ala chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Amen, karibu. Angen ale kikochang'a beisiek man lakini ami atesetai eng bandab kipsengwet. Kikonama boisionik amu angot sai ami olep Kitui koni kokale ameche aingian kanisa rani sikobit ketestai tugul kibagenge. Bwana Boaz ak Hosea akere Professor Chelogoi akina Emanuela, nafikiri mnaendelea poa, mnaendelea vizuri. In fact amosubok ak aboibochini kot missing boisionik tugul cheotesetai oyoe. Kokakibe mastab Kitui ng'alekab kibolchinoti biik beek. Kiroo batenyu komi hemait, mitei ak wenzangu. So kilen ketoret bichuton kalen oelewani ole Ukambani ole there's a lot of challenges, chang challenges chebo ng'alekab beek. So kakibe kebolchi beek one of our members sikobit kotoret the community. Otherwise motinye ng'olyo, atesetai abwotok eng sautik, kimi tugul kibagenge. Ya kanyoru time aingiani, lakini otestai osoiwo amu ngap konamech kasisiek, oelewani kasisiek chep serikali oleu. Kotaino ngomi akot professor, komonye wasiwasi, ngomi Boaz, monye wasiwasi, ngomi Hosea, monye wasiwasi. Abaibai. I'm always very happy. Amu kakile ngomi Kamuktaindet koboten, komomi kiy neui. Amu ngoro masep ukame nemiten masep Ukambani koya kabisa, lakini we normally ask God sikobit kotoret icheket. Ameche alecho kimi tugul kibagenge. Mungu awabariki sana. Kase tatiem lakini next week, next weekend I'll be in Nairobi sikobit ketuye tugul ak ketestai. But kimi tugul kibagenge. Mungu awabariki sana. Ngobirwa Kamuktaindet. Kongoi. Mungu awabariki asikoberurak akwek Marius amu boisiet noe kaityem kikere man mitei emait nemi sang yo ako kitestai kesoiwo kora komite boisiet kounotok amu kingen kele kora it's service to mankind kora ko service eng Kamuktaindet ako boisionik choe ko cheitorori Kamuktaindet kora ako mi amu ibwoti itoror Kamuktaindet eng kasarta age tugul. Kongoi missing notok ko Marius Kogei boisie kare Nairobi lakini nguno kale mitei sang olin bo Kitui bunu county noto nebo Nandi eng yes Nandi county. Kongoi, kongoi no Marius. Okay, sawa sawa so kotomo kebe kenyoru amdaet moche sikobit koite dakikaishek mut chemite tai kenyoru amdaetab betutab rani lakini tos mitei chi netindoi ng'olyo kotomo aker chi kotomo kikochi biik alak oeng asi kebe part noto nebo amdaet. Hello, Brother Boaz. Yes, yes. Karibu Dan. Yeah, thank you so much. This is Kipsang. Let me Ngatien tiendo agenge komache alech Jehova kongoi amu kokoribech achek tugul eng wikit tugul komugul akoi betutab rani kaketuiye kokeny kouni. I think in these recent times we've realized kele ka sobet iman ko in betut nekakitesun kotaisop ko we have to be very, very, very thankful. It takes the hand of God for us to live every day. So alechini Jehova kongoi akobo ane, akobo my family. He has been very good to us. He has been very faithful. He continues to lead us and to guide and to protect us. So let me just sing one song here. Brother Boaz, nemwoe kole Jesu kwerindetap rwondonyon Jesus, lover of our soul. Because of time. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini, wokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuaminia, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kongoi, kongoi Hosea, kongoi ya Boaz. Kongoi, kongoi no Dan Kipsang. Eng kotugul ngikas talenda kounotok ko kiboiboen. We are happy to be associated with you. Sana sana ane nekikurono Kipsang kora. So kabaibai amu iba kaina eng ane, kongoi mising. Ingen le ngo chi ne kararan ako chi ne uinye, kila mtu angependa kuassociate, especially kama jina tuna we share the name together. Thanks so much, Dan Kipsang, amu cherset nekaikonech eng betutab rani. Asante sana. Okay, sawa sawa, kotomo kenyoru kebeberta noto nebo amdaet eng betutab rani, amache akere kikochi chito age agenge. Amache Asbel, Asbel my friend, karibu sana bro, sikobit ikat kanisa asi kotomo kebe kebeberta noto nebo aeng kenyor amdaet. Karibu Asbel. Kongoi, kongoi mising Boaz. Ameche aib boroini ashakat kanisetab Jehova eng kainetab Jeiso ale chamgei. Betuni Atorori Jehova kot missing, amekuwa mwaminifu, amekuwa kiongozi katika maisha yangu, amenionekania wiki nzima hadi siku ya leo tumekusanyika tena kwa ajili ya utukufu wake. Amache kityo asoman ng'olyot kitikin nekinyorchini Leviticus chapter number 19 verses 28 ak arekte kidogo yo Leviticus 19:28 ak ameche kokas chitugul ng'olyondoni amu kaker kobo komonut eng atebosiekchok. Kuna wakati ambapo tumeenda kinyume na neno la Mungu kwa mavazi, kwa matendo, kwa maongeo na mambo mengi katika maisha. So in the book of Leviticus number chapter 19 verses 28, the Bible tells us, "You shall not make any cutting in your flesh for the dead, nor tattoo any marks on you. I am the Lord. Do not prostitute your daughter to cause her to be a harlot, lest the land fall into harlotry, and the land become full of wickedness. You shall keep my Sabbaths and reverence my sanctuary. I am the Lord. Give no regard to mediums and familiar spirits. Do not seek after them to be defiled by them. I am the Lord your God. You shall raise before the gray-headed and honor the presence of an old man, and fear your God. I am the Lord. And if a stranger dwells with you in your land, you shall not mistreat him. The stranger who dwells among you shall be to you as one born among you, and you shall love him as yourself, for you are strangers in the land of Egypt. I am the Lord your God." Kamwa sirutanep Jehova kole matiyai kiy anan matichoran tattoos eng bortong'ung. Kitinye akot murenik chekikochoran tuguk eng borwekwak ako much koba taitab Jehova kotoror Jehova, imuch kong'alal en taitab kaniset ako kikwai borwekwak koyochigei tuguk chemanyolu. Ko kamwa Jehova kole matoai tuguchoto manyolu. Tebi kou ye kiyaiten Jehova, tebi kou ye kiyain Jehova kounotok, appreciatenkei kou ye iu. Noto sirutiet nekameche achere kityo kaniset eng betuneb rani. Ameche ichomwo kityo Boaz atyen tiendo agenge, stanza agenge nekei asikoberure Jehova kibagenge. Atyeni tiendo nemiten Sisaroni nemwae kolen "Mbele ninaendelea". Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Kongoi mising kanisetab Jehova, ngoberwa Kamuktaindet. Kongoi, kongoi neo Asbel Soimo. Ako kongoi kanisa, kongoi biik tugul cheokere kakocherech en betutab rani, biik chekakoit kanisa, chekoitu nguno kemoche ketachak nebo Kalenjin Global Church nebo betutab rani. Kongoi amu kaketar komasta noto nebo cherset, kokotiet, kimoche ngot komi chi agetugul netokotindoi ng'olyo nemara komoche kocherenech, kemoche sinyekekonin yeibata yeibata amdaetab betutab rani. Kounoto kebendi komasta noto nebo amdaet nebo betutab rani. Ko aker biik chechang kabisa eng yo, akot Joshua Boit eng olinbo India, biik tugul chemite yo nyekekonok boroindo yekiweke yeibata amdaetab betutab rani. Kounoto komoche atach Hosea, moche atach Hosea eng olinbo Australia asikobit Hosea ikochi boroindo pastor nebo betutab rani, our lead pastor Professor Chelugui, kotestai eng yoto. Karibu Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Boaz Kemboi. Ameche taib nafas atach biik tugul cheingioni kanisa kitesetai ak service eng betutab rani. Awendi asomani asomanet nebo betutab rani and then sikotaken over our senior pastor who is the speaker today. Kitinye kaberuret eng betutab rani ko inendet. Nebo tuyet. Amache asom members ongeingiani tiem muten amu tesetai service. Biik cheisubech kora en kebeberta nebo YouTube, karibuni, ongetestai pamoja. Biik chemi kebeberta nebo Facebook, otokotin somanet nebo betutab rani ko kenomchini Psalms 126, Psalms 126, and it reads, "A song of ascent. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dream. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, 'The Lord has done great things for them. The Lord has done great things for us, and we are filled with joy. Restore our fortunes, Lord, like streams of Nege. Those who sow with tears will reap with songs of joy. Those who go out weeping, crying, say to sow, will return with songs of joy, carrying sheaves with them." Angesa Jehova kwandanyo kakibwata inya kora eng saishekab koraki, kakiwech kongoi ripset ak chomyet. Kakisaa kora yekibendi angot kekase ng'olyot kobun our senior pastor, boisie inendet eng oret ne inegei. Hasa abwoti members chechok chekimi yu eng saishekab koraki chekabwa komeche koba konyor ng'olyot ne inendet chechere icheket eng betutab rani. Tiny agenge agenge, konech muguleldo nebo kekas ng'olyot ak kesich melelda nebo kekas ng'olyot eng betusiek tugul. Boisie inendet eng oret ne inegei akoi koikilosu. Kiwekun kongoi saenyo nito koboto kongoi eng kainetab Jesu Kristo ne kiptayondenyo, amen. Karibu, karibu our senior pastor, professor. Thank you. Thank you so much, church. Alen awekwa kongoi mising amu kakebwa kanisa today, and thank you for finding time to come and listen to God. Kajam, kajam my friend Ngen Kitui, kale I really wanted to be in the service. Yani amjin melel fellowship nenyo. Amu he is part, Marius Kogei is part of us. Kongoi mising Marius. Ameja alenji mwalimu Kogei. No, not Kogei, Boynet. Ameja alenji ngongoi Boynet. Boynet is a friend, and I don't know if he is here. Commander Boynet is our new member, but he has been following us all the time. Amaja alejin Boynet kongoi mising for coming to church. You told me in the morning I'll be here. Amaja aleji Kidi, my son, and Vicky. Those people are related. Amaja aleja kongoi kabisa. Vijana wetu wazuri sana. Victor Jeruyot and Kidi, my sons, thank you so much for coming in. And all the time you are thinking about coming to church. Kongoi kabisa. You know, getting young people like you coming to church is not easy. Kongoi mising picture, all the church members here present. Amaja aleja kongoi, because again, that shows the seriousness you have with God. Amaja aleji Maima, Pastor Maima from Uganda. Thank you so much, Pastor. We have missed you. I know you had ulikuwa na msiba. Mama ya Ruth alifariki, who is your wife, so your mother-in-law. And thank you, Pastor Maima, for letting me know that your mother-in-law passed away. That was my mother also, and you know very well. She was a member of my church. We loved her. The good side of everything is that she died a heroine because she died in the faith in the Lord. So we will be joining her soon. Kakamwa Sugut Mwalimu, kole there will be resurrection that will take place where we will all be with the Lord forever. So we are waiting for that resurrection. And that is why we are toiling, not actually toiling. We are fellowshipping like this. Kicherege kouni. Kicherege kouni. So that when that time comes, none of us will be left out. That is why we are today talking about the pilgrim's story, the pilgrim story. This pilgrim story is our subject today. You and I are pilgrims. They are pilgrims. And our verse today is what we read. That is Psalm 126, the book of Psalms, Psalm 126, from 1 to 4. That is where we will base our teaching today, my teaching today. Now, the songs of ascent or ascents are songs that were sung by the Israelites when they were ascending the temple, going up scaling the stairs of the temple and coming down. So they are called songs of ascent because they were singing as they were going towards the temple door and coming down singing. So you can imagine, especially singers like Sugut and Dan and Asbel and other singers who are here. All of us as church singing as if we are going inside the church and descending down. It's so sweet. Eh? I love the way SDS would demonstrate that very, very nicely. Eh? They know how to scale slowly, and it is choreographed in a very nice way, and then coming down and going up and coming down. So that is why they are called songs of ascent or songs of ascents. Now, songs of ascents are Psalms chapters 120 to 134. And so this psalm that we want to sing here is one of the songs of ascent because it is Psalm 126. Now, this song was composed when the children of Israel had just come out of bondage, led by Nehemiah and Ezra. So it was either composed on the way or they composed it when they arrived in Jerusalem. And it is interesting, when they came out of Babylon, it is very interesting. They could not believe. And that is why verse 1 says, when the Lord restored the fortunes of Zion, Zion is Jerusalem, we were like those who dreamed. How can all of a sudden people who are captives come out? We were told, come out. It's like a command. You are used to working in slavery. You are used to doing mortar. Others maybe were baking. Others were working in kwa mfalme. And then all of a sudden, God is saying, get out. Come out now. That is why they are saying, they are composing this song and saying, when the Lord restored the fortunes of Zion, and when you hear about Zion, it's about Jerusalem. So when the Lord restored the fortunes of Jerusalem, we were like those who dreamed. It was like a dream when they came out. What were they doing when they came out? When they entered Jerusalem? Walifanya nini? Kwanza, it was like a dream. They composed this song. And then what were they doing? Number one, they were laughing. I love that. They were laughing. Kiroritos. Walikuwa wanacheka. Chapter 2, I mean verse 2a. They were laughing. You know, laughter is something that God created inside the anatomy of man, of a human being. Laughing activates and relieves your stress responses. It reduces. Laughter triggers the release of what in medicine is called endorphins. Endorphins are actually hormones. Hormones that are secreted in the brain and also nervous system. So when these endorphins fill your body, you laugh, you feel good. These chemicals make you feel nice. So these guys were laughing. God made these guys laugh. They were filled with laughter. Imagine a situation where you are laughing, you know, nonstop. It's healing. It's healing. Number two, our tongues were filled with songs of joy. They were singing. When you sing, the same endorphins are released, which helps you have a positive thinking. So every time you sing, that's why when somebody is stressed up, he sings while mopping the house, driving, doing things. It is a healing therapy because those endorphins will be secreted. And when they are secreted, you think positively. In fact, it has been discovered that when you sing as a group, and that is why we encourage group singing, the body releases another hormone. This hormone is called oxytocin. Oxytocin is a bonding hormone. It makes you bond. It makes the group bond. That's why when you are singing, you sing looking at each other like this and laughing and smiling and holding hands. It's because that endorphin, oxytocin is released in your nervous system. So it makes you feel like I should hug, I should hold hand, I should move together. And that is why they could not sing these songs in captivity. You see, when you read Psalm 137, when they were in captivity, they were told, hey, look here, sing for us the songs you used to sing in Zion. And these guys are saying, hey, look here, 137, Psalm 137. So you can imagine these guys were under stress. They were under duress. 137 says, by the rivers of Babylon, we sat and wept when we remembered Zion. These are Israelites now in Babylon. There on the poplars, we hung our harps, instruments, for there our captors asked us for songs. Our tormentors demanded songs of joy. They said to them, sing us one of the songs of Zion. What did they do? They answered, how can we sing the songs of the Lord while in a foreign land? This is one of my best verses in the Bible. How can we sing the songs of the Lord in a foreign land? That's verse 4 of 137, Hosea, 137, Papa. So, in other words, it is impossible to sing to a foreign God. The children of Israel knew these guys were worshiping goddesses, gods, you know, idols and stuff. So these guys went and kept quiet. They could not sing together. They could not sing well. They were so tormented. So these guys, one time when they was, by the river, the tormentors are telling them, you guys are singers. Why don't you sing to us? You have harps. And then they are saying, no, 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 we can't sing to you the songs of the Lord in a foreign land. It's forbidden. So when they came home, you can imagine the way they were so elated. We are now back home. We can sing songs of praise, songs to our God. That is why they said, we will sing. So they went singing. Number 3, in 126, we can go back there. They were proclaiming. They were proclaiming. The proclamation in the Bible has to do with praising. So you praise. That is proclaiming. You proclaim. You proclaim. It's 126. It's 126. So you proclaim. They proclaimed. So the first thing they did is they loved. That is making themselves very happy. They sang, bonding them. And then now 3, they gave ushuhuda. They proclaimed. They praised God in public and declared officially that they are back home. You know, when they came to Zion, Jerusalem, other tribes were there. Watu wa mataifa were there, Canaanites and others, Edomites and others. So they sang, descending and ascending the temple, proclaiming the goodness of the Lord, telling people, hey, look here. We are here. We have come back home. Ushindi ni wetu. That's what they did. They declared to the nations that God has done great things for us. We are glad. That is verse 3. The Lord has done great things for us. We are glad. We are happy. Amen. We are happy. Verse 3. The Lord has done great things for us. We are filled with joy. Why were they singing? Why were they laughing? Why were they proclaiming? They were doing the three things because God has done great things for us. We are glad. And that is why when the Lord does something for you, it's good for you to show in public that you are happy. Amen. It's a testimony. In fact, it is a testimony that the Gentiles taught them about God. They came back home also knowing God in a better way. They were very happy. They were very happy. In our Christian journey, what lessons can we learn from this song of the Ascents? What can we learn from this song of the Ascents? Number one, we learn the joy of salvation. God redeemed the Israelites, even when they were they least expected. He redeemed. And that's why they said, are we dreaming? Remember when you got saved? Eh? I remember with a lot of nostalgia when I got saved. I ran to the front. I gave my life to Jesus Christ. I did not want to know who is around me. I did not want to know my friends who came with me to this camp. And then thereafter, I had a lot of joy, a lot of joy in me. I had a lot of joy. Something dropped all of a sudden in my life. It's like I was carrying a lot of load. Nilikuwa nabeba mzigo mkubwa sana na ikaanguka. I was so happy. I wanted to testify to everybody, even in the streets. I wanted to testify because I had this big joy of salvation, big joy of salvation. The Israelites did not expect the redemption from Babylon. Here is God telling them, you are now relieved. You are now out of bondage. Remember the joy of salvation when you first accepted Jesus Christ as personal Savior. I always, in fact, yesterday I was telling some church members who came to visit with us to see Agui from Om Church. And you can imagine from Om Church, they know you when you are young. And I was telling them, when I got saved in the 80s, I remember when I was baptized in 1981. I remember my dad who is here with us now, asking me to recite 30 memory verses, 30 of them, kwa catechumen test. Those who belong to AIC know your catechumen class. Eh? So, and you are asked, "Where is Jesus?" You say, "He is in my heart." And you say it while showing, "He is in my heart. He lives with me. He helps me." That is the joy of salvation. Today you ask somebody, says, Why are you asking me this question?" When you get saved, that person is vibrant. He wants to say, "I love Jesus." Number two lesson we can learn from this is the joy of spiritual victory. Amen. This is very powerful. This is very powerful. You are standing in faith now. That is why you are in this church. Reflect the friends of yours who got saved and were baptized in 1981. I remember mine with a lot of sorrow. I know one guy who boozes from morning to evening. His teeth, all his teeth are dropped. He hears I come home, he comes and sits with me until evening. Man, I look at him and look at myself and say, "Am I special?" I say no. It's only the mercies of God. Thank you, Jesus, that I am spiritually winning every day, not because of me, but because of Jesus who is in me. I clung to him. I cling to him, who is the beginner and the finisher of my faith. Amen. So that is another lesson we can learn out of the children of Israel. They finally came back. And we are even praying for those ones who belong to this Zizi, where we are now. We are praying for them that they come back. Yes, they come back. We are praying them for them to come back. They are in bondage, yes, but the Lord is restoring them soon. Let's pray for them, brethren. I want you to even think about that friend of yours, that villager of yours, who was singing in choir with you, but now having problems back at home spiritually. Think about that person. Think about the way the Lord redeemed you and kept you strong in the faith up to now. He is the same God who will redeem the lost, but will be found, brethren. Amen. So number three lesson we can learn out of this is the joy of Christian fellowship. There are people who are compounded and they are bound by boundaries of denominationalism, boundaries of us versus them spiritually. The Lord did not die for denominationalism. He died for the Christian church. Praise the Lord. And that is why I've never asked anyone here. I have never, and you will never hear me ask you, where do you belong? Which denomination? Are you AIC? Are you SDA? Are you Roman Catholic? Are you Lutheran? Are you an independent church called Ecclesia? I have not asked you because we are seriously engaged in another business of preparing the church of God for his second coming. Amen. Amen. And that is why we are saying, hey, you are spiritually strong. And we are saying, all the joy of Christian fellowship. Of all the joy of Christian fellowship. This is where we are. See how God loves you so much. See how the Lord loves you so much that he gave you Kalenjin Global Church, which is there for you. Amen. Without necessarily knowing and wanting to know, ninatoka wapi? I am meeting my brethren here. I am meeting brothers and sisters in Christ. Onward Christian soldier, marching towards heaven. How good it is when Kalenjin Global Church members all march to heaven when Jesus Christ comes back. Then when we reach there, I would love to ask you now when we are in heaven, na wewe ulikuwa kanisa gani? Because you see, we are now successful. We are now here. Amen. Mm-hmm. So the joy of Christian fellowship, I liked today. When we came to church, within 14 minutes, we had clocked 15 people. Within no time, we are exceeding the number. Let us grow, man. Let us grow, brethren. Let us enjoy this fellowship that is called Kalenjin Global Church. It is a fellowship of Christians. And that makes me encourage and be happy about our brethren in the Middle East, who may not be having the luxury like us of attending church. In Kenya here, you can go to church anytime. In America, you can go to church anytime. Those who are working in the Middle East had stayed for 1.5 years, 1.5 years without going to church. Kina Bridget Ayabei, kina Jackie Selem, and others who had not gone to church for a long time. The Lord brought you, Kalenjin Global Church. Say amen. Say, we are here. Amen. We will make this church our abode as we wait for the Lord Jesus Christ to come and take us home. Yes. Who knows whether you are come? Who knows whether you will come and join your church at home here before Christ comes? Who knows? So it were better you are found in church. And then when the Lord asks me, as your pastor, did you see this man in church? I say, yes, Jesus, I saw this person. He was very active in church. There are people who come to church to be prayed for and they run away. They don't like fellowship. They just come to church here because that person has a problem and he needs prayer. No, it should also be fellowship. I want to hear Veronica from America talking about what Jesus is doing in America. I want to hear Pastor Maima in Uganda telling me what the Lord is doing in his life there. I want to hear Chiri Brenda in Maldives telling us about what the Lord is doing there. I want to hear Wakili in Melbourne telling me what the Lord is doing in Australia. I want to hear Kidi telling me what the Lord is doing in Kuresoi. You know, and also I tell you what the Lord is doing in LD. You know, we want to fellowship. We don't want to only think about, oh, let me rush to church today because I need prayers. My work is not okay. Let's come here and fellowship. Enjoy this Christian fellowship. The Israelites were ascending and descending the temple, singing songs of ascent. And one of the songs is 126, where we are today. Singing to the Lord, praising him together. Let oxytocin hormone be secreted in our nervous system, so much so that we can kiss one another on this screen and say, I'm kissing you with the kiss of Christ. I love you. Let distance not be a hindrance. When the devil wants to use technology to do his own things, we do it for the good of the body of Christ. Amen. Amen. We get so touched to use this platform for the praises of God. I want to see Manuela dashing, telling me, where are you, Daddy? I want us talk, just because of the Christian fellowship he misses with me. Amen. Amen. And that is why we are saying, Kalenjin Global Church, we need, when Corona has subsided, we need to meet for a fellowship, a one day, an overnight fellowship. And we make it live so that our brethren who are abroad sees what we are doing. This is very powerful. This is very powerful. Our church needs to grow. We want to grow. In December, we are celebrating 1 year since inception. We want to be creative and see what do we do. And that brings me to the last aspect of this verse, the verses that we have read. What benefits, what can we learn? The last one, number 4, is the joy of a new work for God. The joy of a new work for God. Remember, the Lord is bringing us together from different denominations. Me too. I come from, I was born and brought up in AIC. I worked in AIC. Pastor Maima can attest to that. I went working with global ministries. I worked with the World Union of Churches from England, which was bringing together all denominations in the world. I was the CEO. Currently, I'm training pastors across the board. I don't even ask where are you from. And that is why I'm global. I'm global in the sense that I embrace the Christian church. Amen. I embrace the Christian church. And now we are here. I know there is a Roman Catholic here. I know there is a Lutheran here. I know there is an AIC here. I know there is an SEK church here. I know there is an SDA church here. I know all churches are here. UPEC is here. Name them. I know we are all here building this Christian fellowship. And the Lord has given us a new work in what we call the Kalenjin Global Church. Say amen for that. The Lord is now giving you a global perception of the Church of Christ. A global perception. of the body of Christ. Even as we identify the new work or church projects, embrace as a way of appreciating God for the good work he began in you. Amen. Amen. And that is why we are saying, hey, don't come to church and take this church as by the way, I didn't have work to do, so I am here today. Kanisa yangu ni ile iko Mosoriot. Say, I am here this time, this season, for a purpose. This is a new engagement God has given me today. I am here today for a purpose. I am here today for a new work that God has given me. Amen. Amen. I may have been a pastor of AIC. I may have been a mzee wa kanisa wa ACK. I may have been like me right now. I'm a mzee wa kanisa of Ecclesia Family Fellowship Church in Eldoret here. I'm an elder there. But you see, God has given me an assignment, a new work in Kalenjin Global Church. Why? I don't know. What I must do. Amen. Amen. How many people are there internationally? They are about 1 million, 2 million, 3 million. Why are you here? For a purpose. Ensure that you take your space here. Because who knows? As I said, you may not have time to go back to your church before Christ comes. What will you tell him? I was in church? Where? Let's go for it. Let's go for this new assignment. Let's embrace it. Let's think of ways of decorating our church and making it a global Christian church. Amen. Without necessarily saying which background are you from. And now, brethren, as I wind up, we are celebrating 1 year in December. Think about how you will thank God for this fellowship, how God has brought you this far. Think about giving God a thankfulness, one, of your heart, secondly, of what you have for purposes of Christian projects that we are about to start. Currently, we are doing our website currently. We want it be very, very official and make it your own. Let's work for the Lord. Let's serve him. When he comes, he will say, well done, my good and faithful servant. Let's pray. Amen. Father, we thank you so much. Thank you, Lord, that you brought us together in this new work for purposes of the Global Christian Fellowship. We want to go to heaven. Jesus Christ is our Savior and Lord. He is coming soon to take us home, so that where he is, we shall also. Help each one of us here, Lord, that we will not waste each other's time, that we will seriously engage in matters spiritual, in matters heavenly, so that when you come to take us home, we shall all say we are ready. And then we see each other in heaven as we sing, as we proclaim, as we laugh, as we ascend and descend on the temple of God. We praise you. And if there is one of us here, Lord, who has not been feeling well, maybe he has or she has mental issues, stresses, depression, stresses, distresses, Father, I pray that in the name of Jesus, the devil will not come between this fellowship and this person. We pray for that attachment together in this church. May you nip us together, Lord. May you tie us together with cords that cannot be broken. May you help us. We need you so much. Even right now, Lord, I'm taking this very special time to pray for Chiri, Brenda. I know she has been going through a lot. We didn't know this, Lord, and forgive us for not knowing. We pray that, Lord, you may be with the family even during this time of bereavement. Provide, Lord, provide for this family. Even as this lady is so far, Maldives is so far. But again, Lord, you are everywhere in this world at one time. You are here with us, you are there, you are God. God who is powerful also. And we love you for that. So stay with your child in Maldives, comfort her, be our father, be everything that she needs. Be our food, be our money, and everything that she needs. Be with the family back at home, Lord, as they mourn their departed beloved ones, and may your will be done. We pray in Jesus' name. Amen. Thank you, church. Thank you, Pastor. Amen. Thank you so much. Kongoi, kongoi neo, Professor, our lead pastor, Professor Chelogoi. Makitinye ng'alek chechang Prof kingen kele kiyeku cherset eng achek tugul. You been a father, you've been a mentor. Ak kelen kongoi missing with Dr. Winnie, kelen kongoi kabisa amu kioiku sigikchok ak keboibochini eng kotugul kemwa akobo Brenda. Brenda, whenever there is a problem, kokakosom professor kole ngeshean tugul ngokakoityi ng'olyo professor kingen kele kesa tugul eng kibagenge ak ketoretkei. So any member nebo kanisa yekakinyoru a challenge ko ongekochi ongemwochi the leadership, leadership nebo kanisa. Yekimwa Professor Chelogoi ko officials koboto Hosea, myself, boto Soimo, boto Pastor Moses. So taunai officials tugul biik che ngomi ng'olyo, let's let them know, ngemwochi siketoret eng oret age anan ko age, mara kesochigei ak toretet age noton nekimuchi ko ki kanisa. So yomi a challenge ko okany, let's communicate asikenai koi kanisa komwa Prof kole makararan ko the leadership ko ma aware komi a member ne neimuch kobune kaimutik kelen oye yekabit a challenge okany kemwochigei. Otherwise kongoi, kongoi missing, Pastor. Mongen Hosea, amache awekun asikochi ngot komitei new members chemitei yu chekikere ako mara koto ikochi boroindo nebo kokat kanisa ko asikobit ikochi. Mongen kokakoit Pastor Grace eng kanisa, mongen ngot komi Pastor Grace, lakini Hosea amache awekun asi itambuan ngot komitei new members chekobwone betutab rani kokotamie kokat kanisa asikobit ketestai kounoto. Ko Hosea, ngawekun soet asi ikochi toek chemiten betutab rani, Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi boss Kemboi, kongoi our senior pastor eng ng'olyot nebo betutab rani, ng'olyot kabisa nekako akocherech koib sehemu nenyu, kila mtu kakoib sehemu nenyi. Kongoberurin Kamuktaindet kisaun eng betusiek tugul amu nye nekitelel kabisa si keit ole kokeit ko ki kanisetab Kalenjin Global Church. So actually ko it's all through a commitment ak the effort ak saet neki itelel ak kanisani ak family. We are really really praying for you and we thank God for this Kalenjin Global Church because we thank God, we thank God for Kalenjin Global Church. My friend Brenda, amache ale pole, makun kiy age tugul nemie Brenda. We really feel for what you are going through. And that is why we are here as your brothers. We will pray for you. And then kemakun kiy age tugul nemie at this particular time. At the Kalenjin Global Church ketinye members from all parts of the world, and one of us kotinye challenge where it is part of us. So Brenda, we pray for your family akot kemwae pole. Ama recognize and members, ameche tale karibuni members chekaira eng betut for the first time. Karibuni sana mchungaji all the way from Uganda. Karibu sana mchungaji. We thank God to see you all the way from Uganda and some new members. Ameche kityo akoch our church secretary noto ko Cheptanui, and then from there kaji two or three members and then get transition to part two of the service, whereby we will be discussing a lot of part of it is an extension of the service. And today, Boaz and the media team, I will request today sikoiko kaidanech balozi part two, and akameche sike divide into two rooms ake ke divide into two rooms after kake exhaust and the ke discuss and kepcheke into two the lainda nebo boisiek ak vijana in one room ak wakina mama ak the ladies in another room for 10 minutes, and then we discuss because chang tuguk che tesetai, a lot of things is going on, so we will have that section in part two, and then baadaye ketuye pamoja and we exchange a note kokaidanech asame balozi ak the media teams ko facilitate in that section. So issues chekakidiscussan, komi any issue of concern ketindoi professor, and komi any concern ongehavan the conversation, because if you go to social media, what's going on the whole of this week, kochang tuguk chetesetai ako part of social issues chetesetai ninyoru some of the families are mourning for what has really happened all of this week. So ongetiem ku olekocham komwoitoi senior pastor, ngomi ng'olyo ongengalal ngokehavan this conversation. So karibu our secretary, and then I will recognize two people, mchungaji all the way from Uganda, Sile Chamgei, and either maybe someone else, and then we transition to part two of the service, unless koi kotikotinda our senior pastor ama transition to the part two. So karibu our secretary. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Achame jumbe koraki amu katuyet nekakotuye bichunywan nebo Jehova. Asante sana Professor for the word of God. Kongoi missing amu ibayech atkan tugul ak tuguk chetesetai nebo emet ak kokonech kakiletabkei kotinyech ng'olyot ako every time you are growing spiritual because of your word. God bless you so much. Nerubei alechini kongoi members tugul amu attendance neng'wang'et ak kakiletabkei akere kabisa rani maya nambari nikitindoi tumeongezeka kidogo, ingawa tumeenda chini. Sijui tufanye kazi ya evangelism the way we say before that onge we try to reach our friends, our relatives, then the church of God will grow. Next ko kora kakomwawech professor about our anniversary. Remain only 1 month sige celebrating about our church. It is so wonderful and blessing to each and everyone. This church kimikibwoti kele tos kibe this 12 months kimikabwoti kinget ketou kotikekere kele tos bo man, but God there, God's faith. Ketuiyo aeng'u anan somok kose Jehova sauti kwak. Asante sana. Asante sana for the leaders amu boisiet neoyoe. Moming'in boisiet neoyoe. Kenyoru Facebook, Ika Media, wanafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana. YouTube kenyoru kikose biik chechang komwowech about our church. Kikose our church is growing and is kikoit ng'weny komugul. Ubarikiwe sana. Kongoi programmers, kila wakati kenyoru programmer ne ngot marue chi eng kanisa. Kila mtu ako active. Mungu awabariki sana as we continue praising God in this church. Kora ko kongoi missing. I think we announced 1 month ago or 2 months ago about our website. Kitesetai, I think 1 month and then in 3 weeks to come, our website is so active. Kongoi kora eng boisionik cheyoe kora eng ng'alekab tithes and offerings. May God bless you. Tukuk tugul keyochini Jehova chekiburok mising boisiet neoe. Aketyem mising kibwa Jehova, hii ni kanisa. Kinget kele acheket cheketeche kanisani, hakuna mtu mwingine wa nje atakuja kujenga hii kanisa kwa kazi ya Mungu. We have a lot of things to do as a church. Kikilchigei ng'oliotab Jehova ak kekochi Jehova tuguk chemakatin kikochi. Tithes, fastings, I think anniversary day kemuch keibu it's a kikochi Jehova. Kocham keyoe en Christmas time, cham ko kikoitoi tongwanik, kikoitoi chebo moinget, kikoitoi chebo that day kikochini Jehova konunotukaik chekikenyoru anan baraka chekikenyoru kiwekchini Jehova betunoto kongoi. Thanksgiving, it's like kora ku Thanksgiving because God have done a lot for us. The 12 months is not easy. Mami chi nikiholden sobenyo but still the God. Nerube kora ko ng'alekab I think that's Ose atatueleza zaidi ama taongea hiyo next week about the welfare. That thing is very important. Tumeannounce mara mingi because ngobit tugun chekikese kele kinyoru nyasutik betusiek cheter, yani kila wakati amapanganike tugun cheucho. So welfare will assist us so much. Unge bwat kioto mising asikobit ketoretkei because nyasutik komomi mabiru report na kuchanga ako as the judge ko suppose ketoretkei kunotok. Asante sana en tuguk chekokeyai for the last 11 months chekosirto anan 10 months chekosirto. Mungu awabariki sana. Ak nerube kora ko biikab praise and worship team. Please, ongeteketiem kikilgei kabisa very early in the morning. Suppose otau in the bench akot in the church suppose otau before keba any song netesetai eng nini kwakwek chemiten program alafu tuendelee vizuri. Tiketestai as the judge, everybody entering the church kokako umechangamsha kanisa. Asante sana Pastor Brother Simon and Mais wanaendelea vizuri kwa kazi ya Mungu. Ubarikiwe sana. En kasarta neokochini Jehova akolosu inendet. Ubarikiwe sana kanisa. Mungu anawapenda akowachoma akot mising. Ngetuye wikit nechume eng chamet eng kamuketab Jehova. Ubarikiwe sana. Kongoi, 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 kongoi Cheptanui, kongoi our secretary. We appreciate what you do. Agesaun, I know you are doing a lot for the church and we are always as the church. Ako kibaibaen kora and for the effort. Ako kongoi, kongoi kaniset. Mungu anaendelea kutenda. God is always opening the way for us. Mahali tulianzia, mahali tunaelekea. We are heading now, maybe in the next one month tutakuwa na website and all the departments of the church. We have around 8 departments. It will be displayed in our church website. And meanwhile, Sunday the education team, we comment what is going on in our church. We appreciate through the education department, ko kikenyoru biik chekikonyor scholarship through the effort and the platform of this church. So that those are few things we can, and many more enye Mungu ametenda. So ameja kityo kwa ufupi ataacha. Tulikuwa na mchungaji pastor from Uganda, karibu tusalamie mchungaji from Uganda, and then I will invite and then I satach balozi kwa kaidanet as we transition to part two, what will be ne part two of today of the service. Karibu mchungaji from Uganda. Mchungaji from Uganda. Karibu mchungaji from Uganda. My Chemiten ng'wony baba, matinye sigik, sigindenywan inye baba, toret icheket chekur kainet. Yes. Karibu, karibu. Also, before Yes, Deno, Deno. Karibu, Deno. Ngoja barainda nito akat kanisa amit awo kanisa Increase your voice, Deno. Kalen kai Increase your voice, Baba. Nakatak tugul kainetab Jesu ale chamgei. Chamgei, Chamgei. chamgei. Abwati ale mukamuch ande video amu ami job saizi. Yep. Aibe boroindo nemwa kongoi en our church today kasubi message from the beginning. Ngo last week, abwati ale last week he mentioned Prof kokima kiami ole kimakoamuch ande volume. Amwae kongoi amu message notok kikonu Dr. Winnie kitachana kabisa. Ak aibe boroindo kora amwa kongoi eng amu ain ko kiamuch agraduaten. Abwati ale kikomuktawa Kiptayat missing kotab kanyo olebo Australia. Kia graduaten last week. Amwae kongoi, awekchini kongoi Jehova amu kikonama eut ak kikondoiwo atkai tugul. Amwae kongoi kora eng biik tugul, ngot Hosea, ngot Prof chekiwishenwa congratulation, kiabaibaitu missing. Ak ane akere ngot professor kasit noyoe kokararan missing, ngot balozi koencouragenech, komotivatenech ak keboisie konyek keker kasit neoyoe. Abwati ale o role models chekisubot. Toku kasit neoyoe kabisa, leadership neuprovideni kimi akot achek chu kikiro abaibai missing. Abwati ale last week kianyoru message from kaa kokimi kaa en Harambee. Kotoku kasit kabisa ne kongoi missing. Last week kima kitiem ikuron missing, but kiami ole ui. Abwati kakalen kai boroindo sikobit amwa kongoi amu kibwatwa kora kisoiwon kiarisiven kabisa. Kongoi missing, Prof. Kongoi sir. Kongoi, kongoi, kongoi Dennis. Dennis ko one of us, one of the media. Inendet ko is a graphic designer. Inendet nekidesignani logo nebo the church. Inendet kora nekocham koyai boisionik chechang, sometimes koyai ko DJ nebo kanisa. Kora Dennis ko design graphics. So he has played a very, very big role of the church. Kikomentan kora Manuela, konai Manuela nowadays kwai ko kwai graphics. So we thank God that they know you have been a pillar of the church, and we really, really praying for you. We wish you all the very best as you embark to the journey. Ke graduate eng emetab sang ko marahisi. It is not like somanet nebo olimbo emetab Kenya. So atakani nafasi ni kora sita, you are my friend, and apart from being a friend, you have been like a tilian anyun amun nda ndabitu ng'olyo sai chito nesikoitu korenyu ole ami sai ko Deno. So kongoi, kongoi, kongoi senior pastor. We so kipiyai boisiet eng olimbo korab Dennis. Kiwekchini Kamuktaindet kongoi because you go an extra mile. Iite mashinani, inai ole kibunu, inai kokwotinwek chok, ibotuitosi ak sigik eng olimbo gaa. That it means a lot. So amache kityo moja kwa moja eng yotok kakasom mchungaji from Uganda. Akere uya tom kobit inendet anan challenge nebo muswoknotet. Amache kityo tasom tiendo agenge from Aspel, one song, Aspel Soimo, and then Aspel Soimo kora ni mwimbaji. Tunashukuru Mungu. Aspel Soimo rekodi yake anan lonjeni tiendanyi Aspel Soimo, and he's one of the leaders in the church, and that was kitinye in one year ketinye sababu tushukuru Mungu. So Aspel Soimo konech tiendo agenge. Aspel Soimo satach a senior pastor ko summarize sandwich and then ko usher in part two of the program. So kokaidanech balozi what we will do for part two of the program. Karibu Aspel. Kongoi, kongoi Hosea. Ameche atien tiendo nemwoe kolen ongiwekyi Jehova kongoi ne kakekas kele mi anniversary nenyone nebo one year kong'ete ketou kanisenyon, nenyolchinech kechopchigei asitun kemwochi Jehova kongoi akobo kamutunet nekikomutwech for one year komoroisi. So ngatoror Jehova kityo ak tiendo nemwoe kongoi, nemwoe akobo kongoi. Ongiwekyi kongoi kwondo. Okurine kotakonekit sikotoretok betusiek tugul chebo sobeng'wang eng ng'onyuni. Ongiwekchi kongoi Kwanda. Okurine kotakonekit sikotoretok betusiek tugul chebo sobeng'wang eng ng'onyuni. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Ngoboiboitu mugulelwekab ichek checheng'ei Jehova Kwanda eng kimnatenywan amu nyoru koker inendet tokoch en tokoch. Ngoboiboitun mugulelwekab ichek checheng'ei Jehova Kwanda eng kimnatenywan amu nyoru koker inendet tokoch en tokoch. Ongiwekchi kongoi Kwanda. Okurine kotakonekit sikotoretok betusiek tugul chebo sobeng'wang eng ng'onyuni. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Ngoboiboitun mugulelwekab ichek checheng'ei Jehova Kwanda eng kimnatenywan amu nyoru koker inendet tokoch en tokoch. Ngoboiboitu mugulelwekab ichek checheng'ei Jehova Kwanda eng kimnatenywan amu nyoru koker inendet tokoch en tokoch. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Kongo Jehova nekiyokwech wering'ung Jesu konyo kosarwech sikemang'unen mesundeito akemang'chi lapkeiyeng'ung. Amen. Amen. Kongoi. Amen, amen. Aspel, asante sana. Aspel, amang'u ale mami akere members chekimi ko members chekocham ui amache kityo aib nafas ini atach akere thought and for the first time Masi Kiprono, Masi Kiprono, karibu. Masi Kiprono. Masi Kiprono, kongoi, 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 Masi Kiprono. Ameche akai nafasi ni I think Hosea. Yes. Kakamwa Joshua Boiti. Yes. Well, let me some visitors will be in the house, in the church. Yes. I'm going to introduce NK. I think Yes. Boit, you can take over from there. See, introduce and the six. Okay. Okay. Joshua sasawa. Karibu Joshua. Meanwhile, before Joshua, read Masi Kiprono. Masi, karibu, and then Joshua. See introduce and the new again. Chekaingia na mu. On my screen, koma nyoru the list. Ani kama mangu kaine iko on the other side neba my computer. Karibu Masi Kiprono. Amen. Praise God. Thank you very much. And I say thank you for this. But right now for boy dia dari fight ini sana. You've made my success today and a wonderful day. Pamoja hata kama in case of any anything that is ongoing, if I na ama hata kama ne lazima tukinge nile and hapa. The second thing I see African African. They have been so great members. Hata wananifuatilia saizi. In fact, I was another meeting. Praise God. Saizi Learn, read yourself, no evil. No more lying or hypocrisy, plus insulting language. Be like a new baby, always thirsty for the pure spiritual milk, so that drinking it you may grow and save. Kongoi, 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 Masi. Kongoi Masi Kiprop, kongoi kabisa. Itagat agere itinye challenge nebo ngalekab technology on your side, lakini kakenyorun kabisa. Karibu, karibu Kalenjin Global Church. You are welcome. Every this is on. Kaitu nyumbani. So feel free. Ikaske kabisa. Kongoi kora boit inviting Masi to the church. Masi agere tukoitinye challenge. Masi makikasin, makikasin Masi. Much imande si much imande siwege. Ni sawa Kenya amanda sawa. Karibu. Karibu Boit. Yeah, asante sana Hosea. Nashukuru sana Mungu kwa kunilinda wiki mzima hadi nimerudi salama salimini. I hope my network iko poa. Niko mahali kwa stadium. So I appreciate so much Kalenjin Global Church for your prayers. I appreciate so much that you are welcoming visitors, and I think some visitors had left, but due to network issues. But I think those who are still in the list, if Titus is there, Major Boyd, Lenny Boyd, Rono, Vivian was there last week, Sheila. If you are there, you can be able to unmute your microphone and introduce yourself. I'll start with Titus. Okay, akotok tugul ingenetab Chesare chamgei. Chamgei. Abwati kole akase chitugul. So kou ya kakokas kikurono Titus Kemboi. Olinyo ko Elgeyo Marakwet Keiyo ole kileiten. So nimefurahi kujiunga na nyinyi leo na zaidi namshukuru Joshua Boit yeye ndiye aliniinvite. Ane ami olipoindi asomani masters in statistics sukul nekile Kurukshetra University India. So mi nimefurahi zaidi kujiunga na nyinyi kama familia ya Kalenjin, na zaidi ya hiyo ni neno la Bwana limetuunganisha. For the last time nilikuwa watebi ngole nimekuwa nikihangaika juu ya kanisa ane aimkale ane ni old school, alafu Wakristo ni wachache, less than 15 members for Christians ako those ko Africans. But sasa since nimejoin hii platform ya Kalenjin Global, mi naona sitakuwa najisumbua tena. So nimefurahi sana watu wale kitesetai pamoja akui kongoi, asante. Yeah, asante sana Titus. Ako university inaitwa Kurukshetra University. I remember I traveled, it is almost 1,550 kilometers from where I am. So sio karibu, sio mahali karibu. I have to travel to New Delhi, then niende huko. I was there 2019. I took lecture at journalism department, and I hope that one day I'll come back again to Kurukshetra University. So Bernard Kilel was in India before, but he has come back again, the group that came with the scholarship. Bernard Kilel, if you can be able to hear me, go ahead and introduce yourself and tell us where you are. Bernard Kilel. If Bernard Kilel cannot hear me, while we wait for you, if you come back, you will be able to join. Then I don't know, Major Boit, that is my cousin. I don't know if you are in a position to speak. If you are in a position to speak, sir, you can unmute your microphone and introduce yourself. This is Kalenjin Global Church, where tunakutana kama Wakalenjin, tuko sehemu nyingi hapa duniani, USA, UAE, Qatar, Australia, India, and other places. So, Major Boit, if you are in a position to just do a brief introduction, I'll be glad. Go ahead. There seem to be network issues. Yeah, Rono, if you can hear me, Rono, you can unmute and introduce yourself. I don't know if they're still there in the list. Vivian, Looks like are you there? Vivian Kimutai is there. Vivian is there, okay. The others, I think they left because of network also. Akatak tugul kainetab Jesu chamgei. Chamgei. Ane kekurno Vivian Chebet, abunu Elgeyo Marakwet, site nebo Kitany Keiyo. Amite National Forensic Science University Gujarat, aibe Forensic Science. Kinga achape kesanyo India kele nara kewe unaenda kuabutu ng'ombe sasa alechi yolo. Kimabwat ale mwisho anyor kaniset neu nito. Sasa abaibai ane missing en kaniset ni kwanyoru. Tutaendelea pamoja. Yeah, asante sana Vivian. I don't know if Sheila is still there. Sheila had joined. Sheila is a new member again. She's in India. Sheila, I don't know. I don't think she's there. And if there is any other member, before I hand over to Professor Chelogoi and Hosea, if there is any other new member that I invited, because some had joined, I think some have left because of the connection issues. If there is any other member, you can unmute your microphone and be able to introduce yourself. Thank you. Boit, anende ne amang'u ale atondet en betutab raini. Kainutik kyuk kekurenon Kiplangat arap Ngetich. I am a pharmacist currently doing my master's at Swati College of Pharmacy in Nellore, India, Andhra Pradesh. Yeah, it is a great privilege and an honor to be amongst you. Abaibaichini kabisa tuyet neuni. Yeah, sikechergei ak kiamengei emosto. Mi maonatet nekibo betusiekab tai nekikakimwa kole tun iku agenge kotab Kalenjin ko nondo kakeweke keiku agenge. Regardless of kotibunu kony, olin kolul ketit koitu Simamik Nandi, ana ibo olimbo Keiyek kyok chemobendi kandaras, ibo Kipsigis en lekem olon kole. So kararan kabisa, amwoe ale oiku membayat nebo everyday. Kongoi neo, ongiberurok. Oh, en olimbo gaa abunu county 36, Bomet, komosta nekikuren Sotik. Yeah, asante sana kwa kuintroduce Swati College. I traveled, that is now like Titus is north, 1,550 kilometers. And then Swati College of Pharmacy, that is in South Andhra Pradesh. South. Yes. Yeah, South. I was there in 2019 again for Huduma registration, nilikuwa na register wanafunzi. That is 1,400 kilometers, 30 hours journey that I went, I remember. So thank you so much for joining. And kama kuna other members of the Kalenjin, you'll be able to bring them. And I'll give your numbers to Hosea and he'll add you to the group. And you'll be able to be introduced by Pastor Professor Chelogoi, who will introduce you more. And then I'll be able to give all your numbers to Professor Chelogoi and Hosea. Thank you so much. Back over to you. Kongoi Joshua, Kongoi Joshua, the members chekakoingia eng betutab rani. Asante sana Joshua for inviting members wenye wameingia leo, Vivian, Mercy, Titus, ak chito Langat all the way from Bomet and other members the due to network anan challenge nebo ng'alekab muswoknotet, so alechin ak members motwake wakina Vivian, wakina mzee from Bomet but ako India, musitoke, tuko na part two of the service. It's still an extension, so you are highly welcome. Hosea, Yes. Pole pole katilin amamanda in Joshua ko kikokimete last week kolechinech in kikomwoiwech ng'olyo kole oye kokelechi in uni, so akere kobaibai rani, so mamwoiwech kole kokong'et chumbek kotustus ng'alek anan nee ndemukoksei. Joshua. Yeah, toko mi 50-50. Nilienda kwa polisi nikawauliza ya kwamba wameniambia ni leave by 30th. Then I met some two policemen wa immigration. One of them was still insisting that I should leave before 30th. And then I tell the other one that I paid almost 9,000 Kenya shillings for extension, but still you give an exit, which is supposed to be 20 shillings for exit, but I paid 9,000 for extension plus exit. Huyo mwingine akaniambia 20th, try to apply for one more month on 20th of this month. Apply by 22nd, we'll reply if we are giving you to stay until November 30, or you have to leave before 30th of this month. So on 20th, I'll be applying and I'll keep my fingers crossed. Pray for me. I'll apply and see if they can be able to extend. If they don't, then that means again, I have to ensure that by 23rd, I start booking for 28, which is, yeah, tough for me, but I pray that all will be well. Keep on praying for me. I'll let you know next week. Yeah. Thank you so much. Okay. Thank you. Kongoi, testai Hosea. Kongoi, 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 kongoi balozi, kongoi all the members. Ameche kityo nafasi ni ndandan the program. Ameche awech kongoi biik tugul chekaingian part, first part of the service, biik chekesubech eng kebeberta nebo Facebook, biik chekesubech eng kebeberta nebo YouTube. Ameche awekwa kongoi toek chekoitu eng betutab rani ak church leaders tugul chebo Kalenjin Global Church. Awekwa kongoi tugul, ongetestai, ongikilgei, ongikilgei eng betusiek tugul ak members chekoitu kotogotin members chechok kora che imuch ma ingian eng betutab rani, kibwotok eng betusiek tugul. Ameche kityo kebendi part two. Kongoi Boaz Kemboi ka inendet nekalidenech eng service nebo betutab rani, ako ama tiketestai ak te much kot komi ng'olyo netikotinye Boaz ka inendet neka the leader of the service. Ameche akonin Boaz ngot ko tikomi ng'olyo Boaz, koneng'ung boroindo sokoch Boaz. Okay. Kongoi, kongoi Hosea, abwati ale matinye ng'olyo kako kotar biik chekakong'alal ak toek chekakoit eng betutab rani. Kou nematinye ng'olyo Hosea, amache amwa kongoi eng chi age tugul nekaitu betuni. Wikit nenyone kora ko betut age neu nitok nekituitosi kora eng sait neu nitok ne sait 8 eng olep saisiek chebo emetab Kenya. Ako part anan kanisa kotindoi two parts kou yekamwa Hosea. Komasta netai ko noto nebo amdaet kou yaketestai. Part nebo oeng ko keng'olole topical issues cheimuch kotesetai, trending issues cheimuch komitei, ako tieme kora our lead pastor neindoiwech eng kebeberatak asi ngot komi ng'olyo ne kole ni for his intervention kochame kotugul ketoche asikobit koaddressen one two three things. So kebeberta nebo oeng ko noto ne king'olole issues which are in most cases social issues chetinyech eng oret age anan ko age, ko noto ne kamwa Hosea kole yote ketokchinigei nguni. Mising eng kotugul kocham ko ndoiwech our senior Balozi Rono. Ko kongoi mising Hosea, abwati ale matinye ng'olyo. Kongoi. Kongoi, kongoi Boaz Kemboi. Ameche kebe moja kwa moja akoi olimbo Ohio. Balozi, karibu kaidanet ke transition into part two of the service. Yeah, kongoi, kongoi Hosea and ingakatak tugul eng kainetab Jesu ale chamgei. Ko chamgei kokeny. I think we are transitioning now to the second part of today, and I was trying to come up with a topic, and over the week there are a lot of issues that have arose in social media, in our news, and we couldn't, hello? So sorry. So Victor, you can mute a little bit, and then before we we move to the next session. So there are a lot of things that came up in the course of the week through the newspapers and social media. And the major issue that came about is about the great promising young athlete. This is, I was an athlete myself, and you know, it hit me so much because I was looking at this young lady, you know, who broke the world record in 10K and then was fourth at the Olympics, represented the country. And, you know, she was upcoming and, you know, very promising, of course. And all of a sudden, you know, we read in the news, tukasikia kuwa ameuawa, you know, huko Iten. And the way she died was really very, very tragic. And then now stories were coming up, you know, whoever they thought, you know, did this was not actually the husband, and huyu alikuwa rafiki. So, which now brings me to the idea of cohabiting, you know, unaenda unaishi na mtu, come we stay, people call it, and all these things. And all of a sudden, you know, this young lady, you know, was very famous. Ame, ako na mali zake, akauawa kwake, ako na, we are told amenunua properties. And so it looks like the gentleman was amekwamia yeye. And then hearing stories wanasema, oh, the other guy alikuwa na bibi mwingine mpaka akamwacha, wakarudiana, and then sasa imekuwa hivi. Na wengine wanasema kotomo konyo koe chichi anan kitomo kotunge. So the question notinye eng yu ko ameche keteb kele lene the Bible akobo cohabiting kemeng'is tuwai ako ii when do we draw a line kele oroni chito nemeche ketebi tuwai ako ne nemakat keyai yenyoru chi au yoye ilen woi oroni chito ako inoe ne ile oroni chito neititaat. So ameche ketebe kwonyik ketebe werik amu you know kaplelachek chu. So when we go back ak kinyekeker ko kikwaak tuguk cheuchu, we are looking at the famous Chelele ngokyokose, you know, ain bet nyekekas Kangogo, you know, kanerech, whatever happened, ko kot kwa kot kobar biik oeng mwishowe the story was, you know, kinyalila bichu kwai tukchotok. So kobit nebo Chelele ak nekakobit nebo and so many other cases chekikwaak. So ameche ketiny ng'olyondoni keng'alale about cohabiting. So Daktari Winnie utatusaidia upande wa, you know, the ladies wakienda pale tuambiane ama tuulizane at what point do we say tunaishi na huyu, come we stay, and you know, when do you say yes and when do you say this person is for real? Utatusaidia pale na vijana wataenda huko, alafu tutakutana wote, we come up with you know, answers to this. I don't know if we will come up with real answer, but I'm sure, you know, by the time we finish, we will come up with something that will help us. Ama itawasaidia vijana wenye wako hapa, wazee watatusaidia, kina professor, you will write all the notes, alafu utatuambia, you know, and then we try to come up with an answer because I brought it in the radio program, watu waliongea, watu wanaendelea kuongea. So that is our topic today. So Hosea, you can guide us, tutaenda wapi, alafu tutaongea wapi, and then in the other side, Dr. Winnie utatusaidia, and you know, the ladies that are there, alafu vijana watakuwa huko, alafu tutakutana. Kongoi, kongoi. Hosea, dakikaishek ata chekeibe mongen imwoiwech atya imwoiwech rumishek chekibendi. Yeah, probably Professor will give us maybe Professor 15 minutes and later on get to here for 10 to 15 minutes or Professor, please Yes, guide us. yes. We can go 15. For 20 minutes, eh? Come in Yes. for probably 30 minutes. Okay. So 20 each, 20, 20, and then later on we come for 30 minutes. Okay. Kongoi. So room one go ladies, and then room two go the gentlemen. So room one ladies. So we are transitioning now. So the media team on the drive and big to various destination. Room 1 and room 2. Meanwhile, kotesetai kebendi ke transitioning kotesetai kotieni tiendo.